El trueno retumbó sobre Valencia como un grito ahogado de mi propio corazón, y de repente, las luces azules parpadearon en mi retrovisor, deteniendo mi coche en la avenida del puerto justo cuando la lluvia comenzaba a azotar el parabrisas con furia. «Salga del vehículo, señora», dijo la voz al otro lado de la ventanilla, pero no era una orden impersonal, era un susurro roto, el de alguien que me conocía mejor que yo misma. Y allí estaba ella, Carla, mi amor perdido, con el uniforme empapado pegado a su piel, los ojos brillando no por la tormenta, sino por el secreto que acababa de rompernos para siempre. «Me llamo Martina, tengo 28 años y vivo en Valencia desde que era una niña, en un piso diminuto en el barrio del Carmen donde el aroma a azahar se mezcla con el humo de las fallas en marzo. Soy pintora, de esas que venden lienzos en la Plaza de la Virgen para turistas despistados, pero en realidad pinto para exorcizar demonios, los míos, los de esta ciudad que te abraza con sus naranjos y te apuñala con sus tradiciones. Valencia es así, un abrazo de hierro disfrazado de fiesta eterna». Creía que lo conocía todo de sus calles laberínticas, de sus secretos susurrados en las tabernas del Rusafa, hasta que Carla irrumpió en mi vida como una paella mal cocida, ardiente, impredecible y con un regusto amargo que no se quita con vino. Aquella noche de tormenta, cuando las sirenas me detuvieron, no era la primera vez que nos veíamos bajo la lluvia. Nos conocimos 2 años antes, en una manifestación por los derechos LGTB en la plaza del ayuntamiento. Yo llevaba un cartel que decía Amor sin fronteras, garabateado con mis propios trazos de acuarela, y ella, con su uniforme impecable, estaba de servicio vigilando que la multitud no se desbordara. Nuestras miradas se cruzaron cuando un grupo de ultraderechistas empezó a lanzar insultos, y en ese caos, ella se interpuso, no como policía, sino como escudo humano. «Atrás», gritó, pero sus ojos me decían, «quédate conmigo». Después en el bar La Mechá con cervezas en mano y el eco de los cánticos aún en el aire, hablamos hasta el amanecer. Carla tenía 30 años, ojos como el café solo de las mañanas valencianas, cabello negro cortado en un bob práctico que contrastaba con su sonrisa salvaje. Era de un pueblo cerca de Alicante donde la familia era todo, católica devota, con misas dominicales y paellas los domingos. Pero conmigo se despojaba de todo eso. «Eres mi rebeldía», me dijo una noche mientras caminábamos por las torres de Serranos, el río Turia seco a nuestros pies como una herida cicatrizada. Nuestro amor fue como las fiestas de las fallas, explosivo, colorido, con petardos que iluminaban la noche pero dejaban cenizas al día siguiente. Vivíamos a escondidas, claro. Ella no podía contarle a su familia, ni a sus compañeros en la comisaría. «En Valencia la policía es machista hasta la médula», me confesaba, acurrucada en mi cama, con el olor a jazmín de mi colonia impregnando las sábanas. Yo la entendía, había crecido con una madre viuda que me repetía, «Martina, el amor es para los valientes, pero la supervivencia para los listos». Mi padre se había ido cuando yo tenía 10 años, dejando un vacío que llené con pinceles y sueños de mujer libre. Carla era mi lienzo perfecto, fuerte por fuera, frágil por dentro, con tatuajes escondidos bajo el uniforme que solo yo conocía, un corazón partido en la costilla, hecho en una noche de borrachera en Benidorm. Pero los secretos tienen raíces profundas, como los naranjos centenarios de la Albufera. Al principio todo era pasión, besos robados en el mercado central, donde comprábamos tomates maduros y fingíamos ser amigas, noches en mi estudio, pintándola desnuda contra la luz de la luna que se colaba por las persianas. «Eres mi Valencia secreta», le decía yo, trazando sus curvas con el dedo índice. Ella reía, pero había una sombra en sus ojos, un velo que no levantaba. Una vez, en una cena improvisada con mis amigos del colectivo LGTB, esos locos del orgullo que organizan besadas masivas en la playa de la Malvarrosa, Carla se tensó cuando alguien preguntó por su familia. «Son tradicionales», murmuró y cambió de tema con una gracia felina. Yo lo dejé pasar, porque el amor ciega, y Valencia nos regalaba tardes de sol que borraban dudas. Hasta que llegó el primer conflicto como un toro en la plaza de toros, inesperado y sangriento en el alma. Fue en junio, durante las hogueras de San Juan. Habíamos planeado una noche en la playa, fuego, vino y promesas susurradas al mar. Pero ella llegó tarde con el rostro pálido y las manos temblando. «Mi madre está enferma», dijo y se derrumbó en mis brazos. No era solo eso. Su familia la presionaba para que se casara con un compañero de la comisaría, un tipo llamado Javier, viudo y buen partido según la abuela. «Es tradición, Martina. En mi pueblo las mujeres no eligen, obedecen».
Aquella noche en lugar de hogueras, lloramos bajo las estrellas, y yo juré, te sacaré de ahí. Somos más fuertes que sus cadenas. Pero el amor en Valencia es como el agua del río, fluye, pero a veces inunda y arrastra todo. Los meses siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Carla empezó a distanciarse, alegando turnos dobles en la policía. Yo, celosa y herida, pintaba furiosamente, lienzos de tormenta sobre el Mediterráneo, con figuras entrelazadas que se separaban en el oleaje. Una amiga, Lola, del bar El Umbracle, me advirtió, cuidado, Martina. Las uniformadas llevan máscaras más gruesas que las falleras. La ignoré hasta que una noche, revisando su teléfono olvidado en mi mesa, un pecado que me persigue aún, vi los mensajes. No eran de amantes, eran de su madre, hija, Javier te espera. No nos avergüences. Y uno de Carla, lo intentaré, mamá. Por ti. El mundo se me cayó a los pies como una falla quemándose antes de tiempo. La confronté al amanecer en el Puente de las Flores, donde los ciclistas madrugadores nos miraban de reojo. Me estás traicionando, le grité, la voz quebrada por el viento del norte. Ella palideció, el uniforme arrugado como su alma. No es traición, Martina. Es supervivencia. Si salgo del armario, pierdo todo, mi trabajo, mi familia, mi lugar en este mundo que nos odia. Lágrimas rodaron por sus mejillas y por un instante la abracé, oliendo a sal y a miedo. Pero el daño estaba hecho. Esa noche dormí sola, con el eco de sus palabras rebotando en las paredes de mi piso. Supervivencia. ¿Y qué era el nuestro? ¿Un capricho de verano valenciano? El verano se convirtió en otoño y con él la rutina me ahogaba como la humedad del Turia en invierno. Vendía pinturas en el mercado de Colón, fingiendo sonrisas a los extranjeros que alababan mis colores vibrantes, pero por dentro era un lienzo en blanco. Carla y yo nos veíamos a hurtadillas, un café en la Plaza de la Reina, un beso fugaz en el tranvía 5. Pero la grieta crecía. Ella mencionaba cada vez más a Javier, no con amor, sino con resignación. Es un buen hombre, Martina. Me da estabilidad. Yo ardía de celos, de rabia impotente. En una de nuestras últimas citas en el jardín del Turia, donde los niños jugaban ajenos al drama adulto, exploté. Elige. ¿Nosotras o ellos? ¿Amor o cobardía? Sus ojos se endurecieron, como el acero de su placa. No es tan simple, Martina. Tú no entiendes lo que es crecer en un pueblo donde ser lesbiana es pecado mortal. Me marché furiosa, dejando atrás las hojas secas que crujían bajo mis botas. Semanas después el destino o Valencia, con su ironía cruel, nos juntó de nuevo. Estaba conduciendo de noche por la carretera a Cullera, huyendo de una exposición fallida donde un crítico me había llamado sentimentalista barata. La lluvia caía como lágrimas de los dioses paganos, y de pronto, las luces. Me detuvieron. Bajé la ventanilla, el corazón latiéndome en la garganta, y allí estaba, Carla, mi Carla, con la cara de quien ha visto un fantasma. Licencia, pidió, pero su voz temblaba. Se la di, pero no la miró. En cambio, se inclinó, el agua goteando de su gorra. Martina. ¿Qué haces aquí? Y entonces el trueno y con él, la confesión que lo cambiaría todo, me caso la semana que viene. Con Javier. El mundo se detuvo. Mi mano en el volante se crispó y por un segundo quise acelerar, huir de esa carretera maldita. Pero en lugar de eso salí del coche bajo la tormenta y la enfrenté. Eres una mentirosa. Todo este tiempo fingiendo. Ella retrocedió, pero sus ojos suplicaban. Es por mi madre. Está muriendo, Martina. Quiere verme feliz antes de irse. Lágrimas se mezclaban con la lluvia en su rostro. Yo grité, el dolor saliendo como un río desbordado, tu felicidad es conmigo. Esto es traición. Un coche pasó iluminándonos con sus faros, y por un instante fuimos actrices en una obra trágica española, de esas de Lorca donde el amor termina en balazos emocionales. Aquella noche no dormí. Me refugié en mi estudio pintando hasta que las manos me dolieron, su rostro, su uniforme, la carretera mojada. Al día siguiente Valencia amaneció soleada, como si nada hubiera pasado, pero yo era un naufragio. Llamé a Lola, me arrastró a una terapia de grupo en el centro LGTB de Ruzafa.
Allí, entre mujeres rotas y reconstruidas, hablé por primera vez de Carla. Me ha destrozado, confesé, y una veterana, con arrugas como mapas de batallas ganadas, me dijo, el amor lesbiano en España es una guerra, hija. Pero tú decides si luchas o rindes. Sus palabras me calaron, como el sol de mediodía en la plaza del mercado. Pasaron días, semanas. Evité las calles donde podíamos cruzarnos, el Puerto, el Carmen. Pero Valencia es pequeña, un pañuelo donde todos se conocen. Un sábado en la feria de abril improvisada en el Vélez Events, con sevillanas valencianas y paella para cientos, la vi. No con Javier sino sola, bebiendo vino tinto con mirada perdida. Me acerqué, el corazón en un puño. Felicidades por la boda, dije amarga. Ella se volvió pálida. Se canceló. El aire se espesó. Mi madre. Me confesó que siempre supo. Me dijo que no repitiera sus errores. Silencio. Luego un abrazo que olía a jazmín y a esperanza rota. Pero no era el final, era solo el principio del verdadero infierno. La confesión de Carla en la feria fue como un fuego artificial fallero, brillante pero efímero. Regresamos a mi piso esa noche no para hacer el amor, eso vendría después, con ternura reconstruida, sino para hablar, para desentrañar los nudos que nos ataban y nos ahogaban. Sentadas en el suelo con una botella de vino de Requena entre nosotras, ella me lo contó todo. Su madre, Enriqueta, no estaba muriendo de cáncer como había dicho, era un chantaje emocional, un moriré si no te casas, que había usado durante años para mantenerla en la línea. Creía que era lo mejor para mí, sollozó Carla, las rodillas contra el pecho. En mi familia, ser policía es orgullo, ser lesbiana, vergüenza. Yo la escuché, el rabia bullendo como la chufa en una horchata valenciana, dulce por fuera, espesa por dentro. ¿Y Javier? ¿Era real o otro disfraz? Ella negó con la cabeza. Un amigo. Pero lo usé para complacerlos. Te traicioné a ti, Martina, y eso me mata. Aquella confesión nos unió de nuevo, pero frágil como un azulejo de Manises. Los días siguientes fueron un bálsamo, caminatas por el jardín botánico, donde las orquídeas nos recordaban que la belleza nace de la oscuridad, cenas en el Alto Palancia, compartiendo platos de fideuá mientras planeábamos un futuro. Nos iremos a Barcelona, propuso ella, los ojos brillantes. Allí, el colectivo es más grande, menos juicios. Yo asentí, pintando su retrato con colores más suaves, rosas y dorados del atardecer valenciano. Pero los secretos no mueren, se pudren y envenenan. Una semana después, recibí una llamada anónima, dile a tu policía que vigile su espalda. No todos perdonan. Colgué el teléfono temblando en mi mano. ¿Quién? ¿Familia? ¿Compañeros? El miedo se instaló como la niebla del invierno en la albufera. Carla lo notó y en lugar de huir, se atrincheró más. Soy policía, Martina. Puedo manejarlo. Pero yo veía las ojeras, el temblor en su mano al cargar el arma. Nuestra intimidad se volvió un refugio precario, besos que sabían a despedida, caricias que curaban pero recordaban heridas. En el colectivo Lola me presionó, habla con ella de verdad. Los armarios en España matan más que las corridas. Así que lo hice una noche en la playa de El Saler con el mar susurrando verdades. Cuéntame todo, Carla. Sin filtros. Y lo hizo. Su infancia en el pueblo, golpizas de hermanos por ser demasiado sensible, misas donde el cura predicaba contra los vicios de Sodoma. Su entrada en la Academia de Policía en Valencia, acoso sutil, chistes sobre mariconas en el cuerpo. Me convertí en lo que odiaba para protegerme, admitió, la arena fría bajo nosotras. Yo lloré por ella, por nosotras, y en ese llanto nació una promesa, lucharemos juntas. Por Valencia, por nosotras. Pero el destino, caprichoso como un torero, tenía otros planes. Llegó el orgullo de Valencia, esa explosión de colores en las calles del centro, banderas arcoíris ondeando desde el ayuntamiento hasta la estación del norte, música de Rosalía retumbando y besos libres bajo los balcones modernistas. Íbamos de la mano por primera vez en público. Carla sin uniforme con un vestido floreado que la hacía parecer una fallera rebelde. Míranos, me dijo riendo mientras bailábamos en la Plaza de la Virgen. Somos libres. Pero la libertad es ilusoria en una ciudad donde el pasado acecha.
En medio de la fiesta, un grupo de contramanifestantes ultras con camisetas de España una, grande y libre empezó a lanzar huevos y gritos fuera, degeneradas. La multitud se agitó y de pronto un puñetazo. No a nosotras, sino a un chico trans cerca. Carla, a instinto policial, se lanzó a intervenir. ¡Alto! Policía, gritó separando cuerpos. Pero en el caos, alguien la empujó y cayó golpeándose la cabeza contra el bordillo. El hospital clínico fue un limbo blanco y estéril. Yo esperaba en la sala, las uñas clavadas en las palmas, mientras los médicos la cosían. Cuando salió con un vendaje en la sien y ojos furiosos, me abrazó. Estoy bien. Pero... vi a mi hermano en la multitud. Él era uno de ellos. El golpe fue peor que el físico. Su familia, no solo tradicional, sino activamente hostil. Aquella noche en casa, discutimos por primera vez de verdad. Déjalos. Son veneno, le supliqué. Ella se irguió, el vendaje como una corona de espinas. Son mi sangre, Martina. No puedo borrarlos. Pero te matan. Silencio. Luego su voz baja, tal vez yo sea el veneno. Para ti. Me marché al balcón, mirando las luces de Valencia, esa ciudad que nos había dado todo y nada. Los días siguientes fueron un limbo de malentendidos. Ella se refugió en el trabajo patrullando las noches del Carmen como un fantasma. Yo en mi estudio pintaba cuadros oscuros, sombras de uniformes, rostros velados. Una amiga del colectivo, una abogada llamada Sofía, me dio un consejo: investiga. A veces, la verdad libera. Así que lo hice. Contraté a un detective discreto, un ex policía gay que operaba en las sombras de Rusafa, para husmear en el pasado de Carla. Los resultados llegaron como un mazazo. No solo su familia era homófoba, su hermano mayor, un líder local de un grupo extremista, había sido denunciado por agresiones a miembros LGTB. ¿Y Carla? Lo sabía. Desde el principio. Me lo ocultaste, le confronté en su piso, un apartamento austero cerca de la comisaría, con fotos familiares en las paredes como recordatorios mudos. Ella no lo negó. Pensé que si te lo decía, huirías. O peor, me odiarías. El aire se cargó de electricidad, como antes de una gota fría. Ya te odio, mentí, pero mis lágrimas decían lo contrario. La traición fue un abismo. Días de silencio, de mensajes no leídos. Valencia se volvió hostil, cada sirena era ella, cada naranjo un recuerdo. Intenté seguir adelante saliendo con Lola a las terrazas del Eixample, pero mi corazón era un lienzo rasgado. Hasta que el Alto trajo el caos. Aquella detención en la carretera no fue casual, era su hermano, disfrazado de poli, quien me había delatado por conducir errática. Carla lo descubrió demasiado tarde. Me llamó esa misma noche: ven a la comisaría. Por favor. Fui, el estómago revuelto. Allí, en una sala de interrogatorios fría, ella me esperó con ojeras y una carpeta en la mano. Renuncié, dijo. Y denuncié a mi hermano. Todo. Lágrimas. Abrazo. Pero el daño era profundo, como las fallas que arden hasta las cenizas. En ese momento creí que era el fin. Pero era el principio del verdadero conflicto. ¿Podía perdonar? ¿Podíamos reconstruir sobre ruinas? Valencia con su sol implacable nos observaba, esperando nuestra decisión. La comisaría de Valencia esa noche olía a café rancio y a promesas rotas, un lugar donde los secretos se confiesan bajo luces fluorescentes que parpadean como estrellas moribundas. Carla me lo explicó todo. Su hermano, Miguel, no era solo un fanático, había hackeado su teléfono, visto nuestros mensajes y planeaba salvarla a la fuerza, con amenazas veladas que rozaban lo criminal. Me aterrorizaba a Martina. Por eso el silencio, las mentiras. Sus manos, callosas de empuñar el arma, temblaban al tomar las mías. Yo quería creerle, pero el perdón es como la paella, requiere tiempo para que los sabores se integren, o se quema. Dame tiempo, le pedí, y ella asintió, los ojos como pozos de dolor mediterráneo. Los días que siguieron fueron una danza lenta en el borde del abismo. Dejé de pintar, el estudio un mausoleo de lienzos a medio terminar. Caminaba por la Ciutat Bella,
perdiéndome en las callejuelas donde los grafitis LGTB gritaban «Amor es amor» en colores chillones. En una de esas andanzas terminé en la Basílica de la Virgen, un refugio irónico para una descreída como yo. Arrodillada en un banco de madera pulida, recé no a dioses, sino a ancestros invisibles, dame fuerza para amar sin cadenas. Al salir, el sol poniente teñía las torres de oro y allí, en la plaza, la vi, Carla, con civil, un ramo de azahares en la mano. No te pido perdón eterno, dijo. Solo una oportunidad para demostrarte que soy tuya. Lágrimas. Un beso bajo la mirada de la patrona, que parecía sonreír desde su nicho. Decidimos intentarlo pero con reglas, terapia conjunta en el centro de Ruzafa, donde una psicóloga lesbiana nos guiaba por los laberintos del trauma. El amor en España es herencia de dictaduras emocionales, nos decía, y tenía razón. Carla cortó lazos con su familia, mudándose a mi piso con una maleta ligera y un corazón pesado. Juntas cocinábamos arroces al horno, riendo de tonterías como el calor que nos hacía sudar en julio. Pero los fantasmas no se van, acechan. Una noche, durante una tormenta que recordaba nuestra primera detención, sonó el timbre. Era Miguel, ebrio y furioso, con ojos inyectados en odio. Traicionas la sangre, rugió, empujando la puerta. Carla se interpuso, no con arma, sino con voz firme, vete, hermano. O te denuncio yo misma. Él la miró y por un segundo vi el niño que jugaba con ella en los olivares de Alicante. Luego escupió, eres muerta para nosotros. Se fue, pero el eco quedó. Ese incidente fue el catalizador. Al día siguiente Carla testificó contra él en la comisaría, donde sus antiguos compañeros la miraron con una mezcla de lástima y respeto. Bienvenida al Club de las Valientes, le dijo una compañera lesbiana que se out en los 90. Yo esperé fuera, fumando un cigarro prohibido, el corazón latiendo al ritmo de los tranvías. Cuando salió, libre pero marcada, la abracé en la calle, ajenas a las miradas. Lo hicimos, susurró. Pero el verdadero alto trajo el clímax que nos rompería antes de unirnos. Era diciembre, vísperas de Navidad, cuando Valencia se viste de luces y belenes que narran historias de redención. Habíamos planeado una cena íntima, yo, ella, Lola y Sofía, en un restaurante del puerto con vistas al Mar Negro de invierno. Todo iba bien, risas, vino de Utiel, promesas de año nuevo en Madrid, donde Carla había encontrado trabajo en una agencia de seguridad privada, lejos de uniformes opresivos. Hasta que entró Javier. No por casualidad, Miguel lo había enviado, un último golpe bajo. Se acercó a nuestra mesa, sonriente pero venenoso. Carla, ¿esta es la amiga que te alejó de la familia? Qué pena, Enriqueta llora cada noche. El restaurante se congeló. Carla palideció, yo me levanté furiosa. Lárgate. Ella eligió. Pero él sacó un sobre, fotos nuestras besándonos en la playa, robadas de algún teléfono hackeado. Públicalas y tu familia te repudia para siempre. O vuelve conmigo y las quemo. El caos estalló. Carla gritó, lágrimas de rabia, eres un cobarde, Javier. Como mi hermano. Yo intervine, llamando a la policía irónico, no, pero en el forcejeo Javier la empujó. Cayó contra una silla, el golpe en la cabeza reabriendo la herida del orgullo. Sangre no mucha, pero suficiente para teñir el mantel blanco. El pánico me invadió, ambulancias, sirenas, el puerto convertido en escenario de tragedia griega. En el hospital, mientras la cosían de nuevo, sostuve su mano, jurando, no te dejaré sola. Nunca. Despertó al amanecer con vendaje fresco y ojos claros. Se acabó, Martina. Denunciaré todo. Por nosotras. El juicio fue un torbellino mediático. Valencia, esa chismosa, lo devoró, titulares en Levante EMV sobre policía lesbiana contra familia homófoba. Testimonios de víctimas del grupo de Miguel, apoyo del colectivo con manifestaciones en la plaza del ayuntamiento. Carla, valiente en el estrado, contó su verdad, el amor no es crimen, el odio sí. Javier y Miguel cayeron, cargos por acoso, invasión de privacidad. Su madre Enriqueta asistió al final, no para perdonar, sino para disculparse en un susurro, hija, fui yo la cobarde. Lágrimas compartidas, no reconciliación total, pero un puente frágil sobre el abismo. Hoy, 6 meses después, Valencia nos ha devuelto el abrazo.
Carla trabaja en su agencia, yo vendo pinturas en una galería de Benimaclet, con exposiciones que narran nuestra historia en trazos sutiles. Paseamos por el Turia, de la mano, planeando una boda civil en la Albufera, con arrozales como testigos. No es un final de cuento, es humano con cicatrices que duelen en noches de tormenta. Pero en ellas nos encontramos, te detuve una vez, bromea ella, recordando la carretera. Y yo te liberé, respondo besándola bajo la lluvia. Porque en Valencia el amor es como la ciudad, caótico, apasionado, eterno. Y nosotras, Martina y Carla, somos su mejor lienzo.